Simulazione Sei un coglione Signore Ma che dici Ma che dici Ma l'ha toccata lui L'ha toccata lui Ora Ora a posto Ora lo faccio a posto Ora lo faccio a posto Poi lo faccio io a posto per anni Non è caro Non è caro Non è caro Tu dici Tu dici Tu facci una posto Io non riesco a mettere A me Dagli la lunga ora Bravo Andri Non è caro Non è caro Ehi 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 Ehi